Tenang dah, udah. Udah habis jadi makam orang tua. Biasa. Orang sini mah dari zaman dulu apa sekarang ge, kalau mau puasa nyari merang dulu. Nah, udah ngembang. Besok puasanya ge enak kan kita. Tenangan. Mudah-mudahan puasanya biar lancar. Udah minta dihampura sama orang tua. Sebelum terawih ntar keramas. Udah sore. Ah, mendingan gue balik ah. Udah, kayaknya segini juga udah cukup, udah banyak ini. Mau buat bakar mah. Itu kembang paya muda-muda emen. Munal nih romannya mah. Enak hurufnya ini kalau dikasih teri ditumis dah. Wah, lumayan ini pulang-pulang gua udah dimelin sama bini gua. Wangi kita numis, kita numis. Numis kembang, kembang paya, kita numis, numis kembang, kembang paya. Di apa sih ini? Sudah lumayan dah. Kita numis. Madi itu. Ngapain itu si Madi? Segala main korek. Bener-bener kagak idep si Madi. Aduh, gua samperin ah. Madi, lu nabunin? Iya. Buset. Jangan nabunin. Kebakaran. Lu ge, tuh orang hidup. Ngar-ngar segala nabunin. Gue udah capek-capek nyari. Nyundutnya mana masih belum kering semua, gue bakar. Lu matiin. Alah. Lu lagu apa sih, Di? Kebun sepi begini. Entar kalau kebakaran, kelentap ke muka-muka lu. Udah muka hitam, tambah gosong bae lu. Emang lu orang tahu, Jan? Orang tahu lu mah ya? Apaan besok mau puasa? Apaan kalau orang kita mah sebelum puasa pun keramas apaan pakai merang? Udah tradisi orang sih. Si Madi sih. Ini itu mau dari dulu ge. Madi, emang lu mah kuno, norak. Sekarang mah zaman canggih, banyak sampo. Lu mah kayak orang dulu masih pakai merang. Di, setahu gua merangnya bukan merang begini. Bekas padi gede, kalau enggak bekas ketan. Emang bekas kebutang, orang bisa Madi. Suwe banget lu Jan ah. Emang lu lagu apa sih Jan? Udah damen gue dimatiin tabungan gua. Sekarang damen ditaruh di kepala gua. Udah apa deh? Besok mau puasa, jangan marah-marah baik lu. Orang mau kayak gua nih, yang namanya mau puasa besok, ingat gua mah sama orang tua gua yang udah almarhum. Gua ngembang, gua aurin kembang itu makam orang tua gua. Orang kayak lu. Dasar bego. Lah kenapa? Lu bego. Bego ngapa? Lu gua tahu ngembang. Iya. Cuman bukan pakai kembang paya. Lu Jadi lu mah suwe banget lu mah di. Aduh, mau di. Emang gua berani sama lu? Lah, gua takut sama lu. Lah, lu ayo lah. Takut ngomong apa? Gua takut sama lu. Wah, lu mah curang lu. Iya, iyalah. Udah dia lagi, bae. Emang tua-tua orang hidup. Gara-gara lu nih. Kaos gua buat lebaran berblok tuh. Lo, tuh songkok gua tuh pan lecet. Ini kan tuh buat imbar. Tapi kan lu. Lu nyadi, lu ini duduk bilangin. Berantem. Paling gara-gara cupang. Bentar-bentar berantem, bentar-bentar berantem. Orang hidup emang hebatnya. Berhenti. Apa? Hah? Apa emang tua-tua orang hidup? Ngapa lo? Kan besok mau puasa. Lo mau misahin lagi? Orang berantem. Lo mau misahin lagi lo? Embung. Dia terusin berantem. Oh, gak gue mau misahin ya. Orang hidup. Lagu apa itu ya? Bego ya? Orang danta banget. Hidup. Orang hidup memang. Tua-tua orang hidup lo. Oke. And action. Kenapa lu? Berhenti. Apa? Apa lu tua-tua orang hidup? Kan besok mau puasa. Lu mau misahin lagi? Orang berantem. Lu mau misahin lagi lu? Embung. Dia terusin berantem. Oh, gak gue mau misahin ya. Orang hidup. Bego ya? Berantem banget. Orang hidup. Dasar tua-tua orang hidup. Kelamaan.